Belai hambai chini Awai channel no. Tini chwng oro Sumli sub zonal ni under o 10ta village kuthum laimani kok khe hai. Norok jotono saimano, lai thanai 2nd December 2022, ek tamnai single demand no twi chini ha bubagra ni netritwe Delhi obhijan, chini dabi hingkai Greater Tipraland, abono twi more than 5000 people aro gather wngnai Delhi o Jantar Mantar o. Thik abono rwksaino Tripura o bo haino protek block o chwng sitting demonstration haiya khe chini mosal homchang misil wngnai, abono twino chini tini koklam chwng tini salaikha. Phainai 6 December 5 PM o Hejamara block ni under o Khowai Chomoni theke Dongor motor stand jora chini mosal rally wngnai. Aro protek village ni chwng at least 50, 50 jona borok aro gather wngnai. Tei aboni bagwino chwng jotono no koina muchungo o dino chini je warriors rok, Tipra Motha, YTF, TWF, je chwng Delhi o participant khaiya rok, aro thangwi chwng participant khainai chini homchang misil o. A misil o chini ekta no khorang wngnai chwng Greater Tipraland nango, chini demand Greater Tipraland, abono immediate India government bo gosina hana wngthun. Abono twino chini tinini achuk laini panda. Belai khe hambai. Acha, belai hambai. Omono chwng tini chini Hejamara RD block ni bisingo chini Sumli sub zonal wngwi chwng yango 10ta VC. Obo khe achuk laikha chwng bwskang 6 tarik thik sanja jorao obo hai khe chwng homchang misil khlainai. Obono tini chini luku rokno chwng ma koyo, chini joto tini dophano hamjak tongnai, chini joto sinai nungnai, sikla chalai, bebak okra chakra, a salo chini je homchang misilo jotono no jogdan khainani bagwi, tamoni hinkhe chini Greater Tipraland ni bagwi je Delhi thangnai rok borok dabi khaijak, chwngbo yang tongtwtwino chwngbo achugwi tongya, obo hai khe chini o Greater Tipraland no chwng dakti dakti khaiwi jeno India government chwngno rinani bagwi, ariyano chwng homchang misil chwng khlainai. Aboni yagulo bo jodi no India government chini khorangno khwnaya, jodi bo obo hai khe chwngno chini kokno bo India government jodi respond ya hwnkhe chwng agami dino taibo kotor choba thanani bagwi chini obo hai kheno alochona khlai laijakha. Hambai. Belai kheno hambai. Tini chwng bwskang 6 tarik chini andolon no twi chwng tini oro kuthum laikha 10ta VC, o VC no twi no bwskang 6 tarik o chwng jahate khai chini je Greater Tipraland abono dakti dakti mannani bagwi chwng tini obo hai khe kuthum laikha. Aboni bagwi ang joto chini Tripura hani, Tripura hasteni joto lukurokno ang koinani muchungo. A salo chwng jotono achuk tongyawi, nogo tongyawi chwng jotono dol dol khlaiwi nongkhorlaiwi chwng homchang misilo jogdan khainani bagwi ang jotoni thanino koyo. Bises khlai chini naharmung hwnkhe je Tripura, chini Tripura o chini Tiprasarok, chini dopha je jatirok, chwng tabuk phano chwng kuno mukti manya, chwng phiyokjaknani lama kwrwi. Aboni bagwino chwng belai kheno chini bwskangni je Greater Tipraland nango hwnwi chwng tini bwskang 6 tarik homchang tei himlainani hwnwino chwng tini obo hai kuthumlaio. Sir ni sinimung kisa? Ani sinimung hwnkhe ang Poschim Chandpur Village Committee ni chairman, ani bumung Hiramoni Debbarma. Tai oro tongo Poschim Tomakarik ni, ar Purbo Tomakarik ni chairman, chini borom gwnang Robindra Debbarma, tai Purbo Noagaon ni chini khoroksa member, borom gwnang Sukromoni Debbarma, tai ani yagra tongo omo Twisamukri Village Committee ni chairman borom gwnang Sukumar Debbarma, tai aboni yagulo ani yagra digeno tongo chini sub zonal ni vice chairman borom gwnang Binoy Debbarma, haya khe Bekereng Debbarma, aboni yagulo chini Purbo Chandpurni chairman borom gwnang Sachin Debbarma. Tai aboni yagulo chwng tini oro o Moddo Chandpurni chairman borom gwnang Bindu Debbarma, Orbindu Debbarma aswkno.